Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ November ha pa 29 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka nehˉ 7 maˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw 99 g'aˇ htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ cawˬ ve aꞈ kehˉ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ leuˉ leh cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Te cawˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te taˉ ve leh, maˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ca te taˉ ve k'o, teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o nawˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ dawˇ nawˇ htaˇ gaˬ k'o, oˇ ve lehˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ-oˬ, k'awꞈ gu tuˬ ve k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw k'awꞈ dawˇ nawˇ ve k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve k'o daꞈ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ loˍ ve, te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ leh, maˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, dawˇ hpfuhˆ leh lehˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ leh, dawˇ hpfuhˆ leh hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a lehˬ tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ ve dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ ve dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 11 tehꞈ 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi awˬ pa geh k'awꞈ la ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ sheˍ. Awˬ pa kaꞈ maˇ suh sheˍ, yawˇ kaꞈ maˇ suh sheˍ. Chi pa taw yawˇ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ hk'a shuˍ, awˬ yanˇ hk'a shuˍ-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve, pawehˇ te ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ te ve maˇ cawˇ-oˬ law, ngaˬ te ve yaꞈ-oˬ law, chi pa taw ngaˬ pa geh ngaˬ k'oꞈ-e yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ nawˇ la ve chi, awˬ pa maˇ suh sheˍ ve pa taw hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ pa awˬ e suh hk'awꞈ nawˉ-e ca dawˇ nawˇ ve yoˬ law k'o, dawˇ nawˇ ve dawˇ hpfuhˆ ve oˇ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e htaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ laˇ, kanˉ teˇ maˬ maˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ suh sheˍ htaˇ, ngaˬ hui ve chaw mawˇ, ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'oꞈ-e ve k'oˆ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ leh k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh chehˇ-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaꞈ kuiˬ, nyi ma awˬ nyi ma yaꞈ ve pa taw g'a hkanˍ ve Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ maˇ kawˆ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ kawˆ laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˉ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh yaꞈ nyi co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ to teˇ k'o suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuꞈ lo gaˬ ve, yawˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ le, hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o nyi Shaˍmuˍlaˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ peuˬ ve htaꞈ beh faˉ taˍ ve awˬ lawn, Naˍtanˍ laˬ leh a poˍ teˇ maˬ hk'ai maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ pawˆ tiˉ aˉ poꞈ tzuhꞈ suhˍ leh meh htuˉ pa veuꞈ deh leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw G'uiˬsha kaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh, nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ ve yoˬ naˉ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh tuˬ awˬ yanˇ cawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ te-o ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le peˍ pa k'ai ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ g'a k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve Sawˉluꞈ lehˬ, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Pawˇluꞈ tehꞈ k'awꞈ meh leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yonˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo te leh haˆ hpfuhˆ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ law k'o lehˬ, dawˇ hpfuhˆ ve chi teˇ ceuˬ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh nawˬ maˇ suh sheˍ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Chi ve lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh leh awˬ bon cawˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hk'awꞈ nawˉ leh ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve kaꞈ cawˬ ve law. Teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ, a hk'e liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 23 leh 31 awˬ hk'aw lo, Saˍsonˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Chi pa taw yawˇ ve faˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ leh yawˇ oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ shu nuˇ baˬ piˇ ve, yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ-a ve, haˉ pui mawˬ lonˉ te leh mawˬ tcuh ve, yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ mehˆ shiˍ htaꞈ juˇ peˬ leh aˉ hkeh hpeh tiꞈ-a piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, yawˇ maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ taˍ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ heuˆ ve, yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ nuˇ baˬ ve chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha taˇ te mehˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ na leh te-a ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Dawˇ teˇ k'o dawˇ hpfuhˆ ve G'uiˬsha yawˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve, oˇ teˇ pawˆ kaꞈ Hpiˇliˇteˇ chaw hui 3000 g'aˇ hpaˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ geh teˇ geh suh ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw lehˬ-oˬ, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ maˇ te yaꞈ, teˇ naꞈ htaˇ awˬ pa e k'oˆ htaˇ maˍ htaˇ yawˇ dawˇ hpfuhˆ k'o-e. Awˬ lawn peuˬ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ heuˆ htaˇ yawˇ dawˇ hpfuhˆ k'o-e. Deˍliˉlaˆ yawˇ heuˆ htaˇ yawˇ geh ca beˬ na la htaˇ, maˇ na na te venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'oꞈ e k'o-e. Uiˍ jaˇ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ yawˇ te g'a tuˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve chi awˬ teˇ naꞈ htaˇ dawˇ hpfuhˆ ve hk'e ceh awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve sha hteˇ lonˉ yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ k'o, Laˍzaˍruˆ htaꞈ daꞈ ve caˇ tuˬ caˍ piˇ maˇ caˍ piˇ gaˇ. Shaˍ pawehˇ hawˉ caˇ ceˇ dawˬ ceˇ ve teˇ hpaˍ ceh g'awˆ, hpui law hawˉ caˇ ceˇ dawˬ ceˇ ve ceh g'awˆ caˇ tcuh ve maˇ ga piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ leh yawˇ haw jaˇ chiˆ jaˇ la htaˇ, Laˍzaˍruˆ ve laꞈ naw meuˇ ceh iˉ kaˆ ca htaw-a leh ha tehꞈ dawꞈ laˇ tuˬ ve hk'a gaˬ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve chi kaꞈ yawˇ geh moˬ naˆ awˬ hk'aw maˇ gaˬ tuˬ yawˇ dawˇ nawˇ la ve, ca maˍ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Nawˬ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ yanˇ leh-oˬ ve dawˇ hpfuhˆ ve chi ca cawˬ puiˉ ve pa taw, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, oˇ htaˇ chi hk'e maˇ te aˉ cawˇ law, chi hk'e maˇ te aˉ cawˇ law tehꞈ, luˬ htaˇ sheˆ htaˇ dawˇ hpfuhˆ ve aꞈ kehˉ, maˇ luˬ maˇ sheˆ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ dawˇ hpfuhˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ leh k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ leh ve dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui cheˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aꞈ k'oꞈ e chehˇ ve maˇ heˆ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hpehꞈ taˉ ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh cheˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ chaw dawˇ hpfuhˆ aˉ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve, ponˬ laˬ ve a k'awꞈ dawˇ nawˇ ve mehˆ, ponˬ laˬ ve hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai mehˆ, ponˬ laˬ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ law tehꞈ baˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ leh k'ai ve, coˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ lo juˇ k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ lehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te taˉ ve, chi beuꞈ teˇ k'o daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ maw teˇ pawˆ maˇ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te ve, ponˬ laˬ htaˇ maˇ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ daꞈ ve htaꞈ te ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ maw teˇ pawˆ k'o, haiˬ ve htaꞈ k'awꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, ponˬ laˬ htaˇ maˇ daꞈ, chi beuꞈ kaꞈ maˇ daꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ daꞈ, daꞈ ve htaꞈ maˇ te ve chaw cawˬ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ k'o, ponˬ laˬ htaˇ maˇ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a yaꞈ e tuˬ, te cawˇ ve htaꞈ te tuˬ coˇ caˇ ve, chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ daꞈ ve le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ awˬ bon cawˬ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ maˇ daꞈ ve te taˉ kaꞈ, chi beuꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ g'uˇ suhˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw 99 g'aˇ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve aꞈ kehˉ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ leuˉ leh cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yawˇnaˆ loꞈ e leh, awˇ chi nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ leh, jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ naˉ hteˇ k'oˆ k'o, chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ hpeh piˇ leh, Niˉnaˍveˍ venˇ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ piˇ k'oˆ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ tawehˉ 17 awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha chiˇ baˬ maˇ g'a ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ a shu le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o, nawˬ miˇ nawˬ yaˇ, nawˬ hpawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o, nawˬ ve awˬ pa awˬ e nawˬ ve yehˬ k'a kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o, chaw moˍ chaw cuˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh nawˬ ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'oꞈ e k'o, G'uiˬsha kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh k'ai chehˇ ve ceh tiˉ k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ vuiˇ k'ai tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ pon k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi pa taw ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ lawn, ပျက်အစဉ် ပြင်ခဏ k'oˆ ve, luˬ k'ai ve chi luˬ k'ai ve chi hk'e te hpehˇ luˬ a k'oˆ lehˬ, hk'e te luˬ k'ai ve yoˬ. Maˇ daꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ gu ve k'o, hk'aˬ teˇ taw tawˆ chehˇ leh hk'aˬ teˇ taw taˍ gu k'o, chi teˇ taw daꞈ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a, ngaˬ hui ve yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ ve hpawˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh, ngaˬ hui te yaꞈ ve chaw htaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ k'awꞈ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, suhˍ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, awˬ yanˇ leh k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ nyi leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi te tuˬ gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ, k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ, g'a te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ awˬ pon shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. Jeˬ shaiˍ cawˇ ve yehˬ jeˬ kaˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu shu htaꞈ g'a piˇ cawˇ g'a tanˇ cawˇ g'a ga cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon te laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ jaw k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve nyi ma loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ poˍ hk'a gaˬ yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve g'aw shaˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'aˬ te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'aˇ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ hpeuꞈ htaꞈ pa leh mehˍ ve g'a ehˉ hk'e, Yeˍsuˆ awˬ lawn htaꞈ na pa peuˬ. awˬ hkuiˉ hk'aw maˇ ehˉ chehˇ ve hk'e, nawˬ ha pehˍ hk'aw maˇ chehˇ ve, maˇ chehˇ ve. Mvuhˇ haw lo meuˇ leh dawˇ haˍ tuˬ cawˬ cawˬ, Yeˍsuˆ hk'aw maˇ nyi maˇ sha ve, sha ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ g'a chehˇ.